Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Faisal Arkani. Aziya añí foóñici giyói Bangladecór 1992 registered Rohingya refugee camp or modde. Ze Rohingya refugee ókkol Bormar zalem hókumotor zulum sóijjo gorí no fariyóre 1991 modde e Bangladecór zominor modde aiyóre Bangladecór hókumot loiyóre miliyóre ebong UNHCR loi miliyóre taráre legally recognize goijjé refugee buli hoiyóre. Héinna uggwá refugee ttu añára tarár dukkór hálot aziya zaiyóre fusár gorí saiyum. Asóle tarár dukk ki, tarár ferecani ki, añára taráttu fusár gorí saiyum. Aiyó. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mamu, onor ki nam? Kamal Hosen. One Bormar hon farar? Añí Sitapurikkar. One Bormattú Bangladecót hoñt aiccó? Añí aiccí de 94. 94 aiccón. Accá, one 94 de nizor woton félai de Bangladecór modde aiccón, one kiyólla Bangladecór modde aiccón de? Bangladecót aiccí de baade añárar bútore zulai félai, añárar beci nirjaton goijjé, añárar genocide goijjé. Onorare hoi genocide goijjé, keén zulum goijjé onorare? Toi añárare eçe obazi honímikká murat gile saise, obazi furikká hoiye, doijjat gile belikká bóle hoiye, obazi honímikká cánti nai. No buzó, murat gile furikká bóle hoi fiçe, giya doijjat aile belikká bóle hoi fiçe. Toi yíanolla boddac gorí no fari ar añára aigi goi de genocide háiyore. Ehón one duniyare ki hoitó són? Aziya onora ere Bangladecór zominor modde aiyóre, aziya onora 34 bosór foijjonto e hostor refugee zindigi gorí félaiyon. E 34 bosór refugee zindigi gorí félaiye onora ki faiyon ebong ki cíki faijjó refugee life yíanottún, ebong onora duniyare ki hoitó són? Añí duniyare hoitó saidde obazi eçe añára aiyóre obazi honó kessú cíkka, honó kessú eçe no fa añárar fuzi obazi. Kiyólla bóle hoilé ehón añára zasé obazi honímikká kessú no fai. Toi ehón añára beci hostor mazé, dukkór mazé, toi añárar fuain sóin hodún Malaysia ziyólor mazé giyé de obazi, eçe hodún Malaysia sorkare zasé Indian ókkolor nagorita bani loiyé de, ítara añárar Rohingyare zasé beci zulum goré, beci nirjaton goré, ítara mari dóri rastar mazé félai diyé de, eçe zasé obazi sorkare loi zaiyóre ziyól golaiyóre, toi sorkare zasé obazi honó hotá zasé taráre sijak no goré, sain no goré obazi, Indiaye zasé obazi doijjat faile félai der, añárar Rohingyare obazi halot faile félai der, eçe Malaysia sorkare nagorita bani loiyé de, ítara añárar Rohingyare faile obazi zulum gorér. Tañáttu uggwá fua aziya 7 bosór soler, Ekramullah bóle hoó, obazi Indiaye mariyóre félai diyére, obazi sorkare faiyóre Malaysiar ziyólor mazé gólai diyé de, obazi aijjó honó hóbor nai, beci hostot, beci dukkót obazi. Toi meherbani gorí President Ibrahimore hoóidde tuñí doya gorí tuáñlla beci dua gorír obazi, añárar fuzigín tuñí ekkána gorí meherbani gorí doya gorí ekkána gorí rahám gorí aré tuñí ei dile beci bála óibo. Refugee ókkole, 1992 registered Rohingya refugee ókkole Malaysiar sorkarore, Malaysiar hókumotore ebong UNHCR ore hoitó saidde ze Rohingya koum ókkol 1992 refugee registered óiye e Bangladecór zominor modde tará refugee. Tará e Bangladecór zominor modde tará nana dóronor córjontrór cíkar óiye tará aijja e nizor decót táki no fariyóre tará Malaysiar modde, Cambodiar modde, Thailandor modde tará zaiyóre aijja tará están loiyóre, kintu ehóno foijjonto tará UN card no far.